Ông cứ chọc. Ông chủ nhiệm ủy ban bắt to cái chấm nợ cao nhiệm kỳ tham nợ cao đợt ngày nay ông chủ nhiệm nâng thưa tham nợ cao mình to sắp đặt tập khai cam xã xây điện sòn làm chi tham nợ cao lúc đây xe cầu vật thí là rìa cam bị than đập hiệp vật tầm miên ạ vật tầm miên phía kỳ nâng bộc cô đây ông chủ nhiệm có hành chưa nhà châu luôn được trong cái chấm nợ cao tham nợ cao ngày nay sôm cơ động lộc vật thiến สำหรับสามนาการในทางนี้กลามจีก็สมกอเคยทากรบเพื่อกีเตียงอ้อในเรื่องกระไดนี้เมียนวัดเมียนโลกเมตวีประจำการสำหรับโลกเคียสมพรคือโลกคาร์วินซอนเดอร์บานจูนุ่มดังหมอกทานโลกนังเมียนนังหมอกยืดบันเต็งในเปรประนีดันไล่โลกนวลจีเมียนวัดเมียนดันตกคงคลุ้นขังกรามซาสามนาการนี้แต่โลกสนาซ่อมและบังสัตเมียนวัดเมียนได้ต้อปีบันตกสามนาการลิขิตและบังสัตระบอจนจำจานนวลจีบานประกอบดอกลามจีรุ่ยหอยจากสายดาตรมาปนอสเคยการบรรทอนบรรจบในทั้งไงนี้คือโลกเรียลซอนโลกนังโลกเมตบีปรักซ่าโลกดอยพารีเมียนวัตเมียนรวยห้าที่น้องบรรทบสามนาการนี้สมอคุณโลกบทเทียนบ่าอคุณโลกไทยบทที่บ่ามนังปนอปิติกาจุนตือเพื่อกี้อ่องยมเรียสำไรเลือสำนาสมระบบจุนจับจอดนุนเชียเชียมบนสันองค์จำเริ่มบานตัวลิขิตสมเหล่าบังสุดจะรวมขนมสามนาการได้ตลอดขนมปตุบสามนาการนี้ระบบจุนจูบจอดนวลชี้จะทั้งไอตีดับบุ๋มใบไข่เมียนีชนำปีปอนดับรั้มได้บานบรรยากาศท้าได้เมียนปัญหาสุขภาพชื่อกบ้าชื่อจึงแก้มันอายกุยอยู่บ้านนั่งมันอายจ้องอารมณ์บานยูนั่งดับใบเมียนหลัดเพียบจะรวมสามนาการเนี่ยทั้งไอขังมกอเมียนประเสริฐเพียบขลุ่นสมเหล่าบังสุดจะรวมนั่งเมียนวัตเมียนได้ตลอดขนมปตุบสามนาการในทั้งไอตีดับบุ๋มใบไข่เมียนีชนำปีปอนดับรั้มมีตะวีกาปีกระไดบกล้วนมันปรับอัมพีพอลปะพอลในการแหล่บองสุดนิท้าการแหล่บองสุดนี้มันอาจเบาสลายท้าจีการแหล่บองสุดตะบกล้วนนองกากระตะกรายได้ยุติท้อหรือก็สุดนองกาจมตัวนองพอตางนองกาดับบังหายหรือดัจจุนตะลากานี้กรุปเปวิลีในสามนาคาเลรุกล้วนเลยบานเคยกำหนดให้ปีนิดทกเพียบจนจบจอดนุนเชียได้เพื่อลางได้กรุปเปประจำกาปีนิดเพียบาไทยตอมทกเพียบจนจบเจ้าในอวตโกจองไอติดับบุ๋มใบไขมินีชนำปีพรดับพรำบานกัดตมกอธาสกภิบรบจนจบเจ้านวลชี้มีนอาการะชื่อจังแก่เชียประจำเวลมกมันอาจังกุยบานยูหนึ่งพระดาลอนุสาท้าสมอยอังยมเรฮอนุญาตอัยลูกนวลชี้โจรุ่มหนึ่งตามนั้นกัจจมนาคาสามนาคาปีบรรทุกขังกรามซาสามนาคานี่ดับไอเลมูลธานนี่หนึ่งโยงตามบัตรปัญญาในบทเห็นไปถึงมุ้ยพรำในประเทศตะขนงอวตกองยมเรียยุลพรมนังอนุญาตออยจนจบจอดนุนชี้ในมันต่อตามด้านการจำนากาสามกาปีจมง่ายปีมันตุบคมครูนมุ้ยถัดในกรมซาสามกานี่ตามระยะอุปกรณ์สตู้สำหรับยาเปิลสามนาคาปีมวยไทยนี่ได้ลูกนุนชี้และบังสุดโจรวมขนงการจำนากาสามนาคาได้ตลอดขนงมันตุบสามนาคานี่ประกอบออยบกเล็กภายในสตู้จบประปอนสตู้สำหรับจนจบจอดนุนชี้อาจจะร่วมตามด้านการจำนาคาสามนาคาปีจมง่ายปีมันตกคมครูนมวยท่านกรมซาสามนาคานี่นองจะเป็นในการจำนาคาสามนาคาสำหรับไงนี่บางบนหนึ่งดาวปฏิกาจุนเตอร์เพื่อกี้การเปียกไรยมสมสัวเตอร์อโลโลไทรจะกรำตาเมียนสำนัวไว้จังสัวสะใสรวมได้ดีภาษาเมียนสมจืดไหมสมจืดเราจะกรำสมักเราเว้นOui, merci Monsieur le Président. Monsieur le témoin, bonjour. Je suis donc Jean-Marc Laverne et j'ai un certain nombre de questions à vous poser pour clarifier vos déclarations que vous avez faites jusqu'à maintenant. Tout d'abord, j'aimerais que vous m'indiquiez quel a été votre parcours scolaire. Jusqu'où avez-vous suivi des études ? Bon.ยังบาดเรียนหลอดนะตีใบปีสังคมจ้า
Donc, si je comprends bien, c'est la classe de troisième dans l'ancien système scolaire. Et j'aimerais que vous me disiez où vous avez étudié. Avez-vous étudié à Phnom Penh? Chah na Phnom Penh lok men ban mok rian te. Ban mok rian na Phnom Penh tang pi toich ayuk 13 chnam dal to prolong chul chop no rian it sala anuvithyalay preah tey ta kaeu nang thnak ti 6. Dans quel lycée avez-vous étudié? Rien nou anuk vichelai preah otei ta kaeo anu. Dans une de vos déclarations, monsieur, vous avez dit que vous aviez étudié au lycée Kambujabot et que vous aviez été l'élève de Huyun. Est-ce que c'est une erreur ou est-ce que c'est exact? Bạn mình phân cho làm thế cứ cả nó nhóm riêng nấu ảnh lúc chia lại ta kéo phân thế đó bị chụp xảm ra và có mở riêng cua nấu Phnom Penh. Est-ce que, à partir du moment où vous avez fait vos études, vous avez été introduit dans ce qu'on appelait les milieux progressistes? Quelles ont été vos activités professionnelles jusqu'à ce que vous rentriez dans la révolution et quand êtes-vous rentré dans la révolution? Tam pe tau khnyom ban chul patrivat tang pi khnyom phlek chnam da hai pon tae tang pi mien tang pi robop lonol la lum tau ban praman khae khnyom chul che chalana patrivat ning. Et auparavant, qu'avait été votre activité professionnelle? Est-ce que vous étiez agriculteur? J'ai noté que vous aviez peut-être travaillé chez un fabricant de couteaux, que vous aviez été mécanicien. Quelles ont été vos activités professionnelles? Bát cả một nắng cứ thôi chiêng mình tách một tuổi miền cả bất miền để chu miền là na lấy nắng tách tuổi thì thưa nó phun
Avez-vous été mécanicien? Et si oui, où avez-vous suivi une formation pour être mécanicien? Quand vous êtes rentré dans la Révolution, est-ce que vos activités professionnelles ont changé? Est-ce que vous avez fait un travail de propagande? Est-ce que vous êtes allé dans les communes? Est-ce que vous avez essayé de réunir les jeunes en faveur de la Révolution? Est-ce que ça a été votre activité? Nau tam phum tam khum nang oi thvo yothia. J'ai entendu hier et j'ai lu dans vos déclarations qu'à un moment vous avez travaillé sur le site d'un barrage, le barrage de Trampeng Bay ou le barrage de Koh Trabek. Je ne sais pas si ça s'agit du même barrage, mais est-ce que vous pouvez nous dire quand vous avez commencé à travailler sur ce barrage et quelles étaient vos fonctions exactement? Vous étiez chef d'une unité, vous étiez responsable, vous étiez simplement travailleur? Alors, c'était avant le 17 avril 1975. Est-ce que c'était à partir du moment où il n'y a plus de bombardement américain? Quand est-ce que c'était? Il y avait combien de personnes qui travaillaient sur ce site? C'était un grand chantier. C'était plusieurs dizaines, plusieurs centaines, ou plusieurs milliers de personnes. Donc à l'époque, il y avait 12 communes, donc il y avait à peu près 250 ouvriers qui travaillaient sur le chantier. Est-ce que ça correspond à l'estimation qu'on peut retenir? Est-ce que vous vous souvenez si une délégation chinoise est venue pour l'inauguration de ce barrage? Bon,
chân màu sầm phô tế đại khương ta chân chi lan cắt nằng cắt để tuần nút bùng thôi nằng chi nắng nó bị giúp tiện Hier, sauf erreur de ma part, j'ai compris que vous aviez déclaré avoir vu Kyo Sampan sur le lieu de ce barrage. Est-ce que j'ai bien compris ou est-ce que ce n'est pas ça? Et ce bureau dans les bambous, c'était le bureau des gens qui travaillaient au barrage ou c'était un bureau qui était complètement ailleurs? Mát khi mà mình đang đến mình tì nắng đời xa và bốn trăm mốc về khấm còn ổ khi ông chui đập nung còn đấu còn dồn mũi đập mười con rồi đó nắng rồi đó là sáng ai bị mình tì nắng tích còn prap thả ổ khi ông lọc quên chó đập nung đại nắng ấy còn chồng ổ prap thả lúc thả khi ông phòn Mais vous, vous avez vu que Sampan ou on vous a dit qu'il était dans le bureau? Et où était le bureau? Nâng cái này chẳng có pháp khi nhóm lọc màu vinh máu của dây khâm ấn quạt pháp thả ở tàu đó cùng nâu. Donc vous l'avez vu à peine un bref instant. Est-ce qu'auparavant, vous aviez eu l'occasion de rencontrer Kyo Sampan, que ce soit à Phnom Penh ou ailleurs? Nous, Phnom Penh, nous avons eu l'occasion de rencontrer Kyo Sampan. Avez-vous assisté à son mariage? Je ne comprends pas très bien. Les gâteaux, c'était pour le mariage de Kyo Sampan? C'était pour quelle raison? Yei Kom, c'est celle que vous avez décrite, c'est donc la fille de Tamok, celle que vous avez décrite comme étant atteinte de maladie mentale, comme étant folle.
C'est bien ça? Donc, si je résume, vous avez aperçu pendant l'espace d'un bref instant une personne qu'on vous a décrite plus tard comme étant Khieu Samphan, et vous étiez à quelle distance de cette personne que vous avez vue? Est-ce que c'était de nuit ou de jour? Est-ce que vous avez vu son visage? Quand avez-vous cessé vos activités au barrage de Trabang Pei ou Kok Trabek? Quand avez-vous arrêté ces activités et qu'avez-vous fait ensuite? En quoi consistait exactement votre activité? Est-ce que cette activité comprenait pour vous le fait de pratiquer des piqûres, de faire des injections, de donner des médicaments? Est-ce que vous aviez ce genre d'activité quand vous étiez mécanicien? Donc vous-même, vous n'étiez pas mécanicien. Est-ce que vous étiez à la tête de cette unité? Est-ce que c'est vous qui étiez en charge de l'approvisionnement? Et est-ce que cela incluait des activités d'ordre médical? Dans vos déclarations, vous avez indiqué à plusieurs reprises que vous avez été chargé d'effectuer des achats, soit de médicaments, soit de matières premières pour fabriquer des médicaments. Quand avez-vous commencé cette activité? ស្រុកទៅគណៈស្រុកឲ្យលុយឲ្យកាក់ខ្លះ
tàu tình. Avez-vous été chargé d'acheter des médicaments pour l'hôpital avant d'être nommé directeur d'hôpital ou après? Alors, je ne comprends pas très bien. C'était avant ou après le 17 avril 1975? Bien. Hier, vous avez expliqué, donc vous avez suivi deux formations, une formation de 3 mois et une formation de 6 mois. Vous avez indiqué également que votre formateur s'appelait Sei. Est-ce que vous confirmez cela? Rien que rien. Bay khai nâng chop croy mao, the rien bay mui khai, ponte, the rien bay khai nâng man ban, rien man ban pia tết pang. Chop ai, lop mong lai ming nâng hao, vẹt bay khai, doll vẹt bay mui khai, rien ban bay hai chip. Kala khai, lop ram thang hai nâng, or chop the doll. Je ne comprends pas très bien. Les formations de 3 mois et de 6 mois, en fait, n'étaient que des formations de 2 semaines à chaque fois? Ou alors que c'était 2 semaines en alternance? J'avoue ne pas très bien comprendre. Nhưng tôi riêng bọn tôi là phía miền là vô ca nghiên nông tì bè chân. Nhưng anh tôi riêng. Từng vẹn bay khé, từng vẹn và mùi khé nắng đôi khi ta cả na nồng thì bên miền ca nghề cho đó cứ dương ăn tấu còn ta xây giờ bớt phạm và thiên nó thay là vô chơi là vô chỗ đó vô thơ ca nấu nồng thì bên nâng nhẹ cho mưu chờ ấy chờ nhưng đâu miền nhẹ nấu dương có ăn tấu đâu là hốt rồi chọc vẹn. Mais, monsieur, est-il exact que avant votre prise de fonction comme directeur d'hôpital, vous n'aviez aucune formation médicale? Est-ce que c'est exact? Donc, vous aviez était invité à participer à deux formations, une de 3 mois et une de 6 mois. Et en réalité, sur ces formations de 3 mois et 6 mois, vous n'avez assisté qu'à des sessions de formation que sur l'équivalent de 2 semaines à chaque fois. Donc, en gros, vous avez une formation d'un mois pour être à la tête de l'hôpital du district. Est-ce que c'est bien cela que l'on doit comprendre? Quand avez-vous pratiqué les premières piqûres et les premières injections sur des patients? Est-ce que c'était avant votre nomination à la tête de l'hôpital ou est-ce que ça a été après?
Le formateur qui s'appelait Sei, qui était responsable de l'hôpital de secteur, est-ce qu'il correspond à une personne que vous appelez également Rusei, et dont vous avez fait état dans vos déclarations, notamment dans votre interview auprès du DICICAM, à la cote D313-1.2.410, à l'ERN 0075-2106. Et vous avez précisé que ce Rusei était un ancien soignant de l'hôpital Préaket Mealea à Phnom Penh et qu'il se serait enfui avec Khieu Sampan. Alors, est-ce que c'est Rusei? Bon. Alors, est-ce que ce chef de l'hôpital du secteur avait été soignant à l'hôpital Préaket Mealea et est-ce qu'il avait... Est-ce qu'il s'était enfui avec M. Khieu Sampan? นี่บ่ตามខ្ញុំដឹងថាគាត់ធ្លាប់ធ្វើពេទ្យនៅមន្ទីរពេទ្យគេមានប្រកេតមាលានឹងនេះខ្ញុំមិនដឹងផ្ទាល់ឃើញផ្ទាល់ទេគឺគេប្រាប់ថាអញ្ចឹងថាគាត់នឹងជាបុគ្គលិកពេទ្យនៅមន្ទីរពេទ្យប្រកេតមាលាប៉ុន្តែក្រោយមកក៏បានមករួមសកម្មភាពជាមួយលោកខៀវសំផន Qu'est-ce qu'il a fait avec Khieu Sampan? Je ne comprends pas. Quelles activités il a eu avec Khieu Sampan? លោកខៀវសំផនឮតែឈ្មោះមិនដឹងនៅណាប៉ុន្តែរត់ដែលពេតសៃនឹងរត់មកហ្នឹងគឺរត់ចូលព្រៃជាមួយនឹងលោកខៀវសំផនអាហ្នឹងខ្ញុំមិនឃើញទេប៉ុន្តែគេថាអញ្ចឹងគាត់រត់ពីភ្នំពេញហ្នឹងមករត់មកចូលរួមសកម្មភាពជាមួយលោកខៀវសំផន Est-ce que vous pouvez être plus précis? Est-ce que vous pouvez nous dire quand est-ce qu'il s'est enfui? C'était avant 1975? C'était en 1979? De quoi vous parlez? Mon chenam rot kik tang pi mon chenam rot pa ha rot chen pi phnom penh. Est-ce que après le 17 août 1975, quand Sei était le chef de l'hôpital de secteur, est-ce que vous savez ce qu'il est devenu ensuite? Est-ce qu'il est retourné à Phnom Penh? Pel Sei
tục bắt nấu nấu bộ phun quát cướp rong về quạt tàu riêng pet bàn to nấu phun bình là hốt rồi đó mình đăng thà nhưng mình đăng thà tàu riêng và màn khai đấy phun tay bộ phun nấu cướp rong về nắng miền tây nhà há đăng tây nhà ấy tiếc nhưng mình bàn đăng cho bà thế có bộ phun nắng bắt luôn nó đăng tàu nào bắt đâu nhưng mà đăng ấy đó xây nâng từ lọ bị riêng mà vĩnh có lên bàn đâu thưa và thiên phê nâng ấy bàn từ nâu nung á từ nâu thì khai từ kéo nâu làm bón đằng nâu ná nhưng mà đằng đấy bên này từ nâu nâng bảo tam bộ đồng miên tha ăn miên thử ấy đi nâu nghiêm ấy bảo quân qua nâng có tàu ba đấy nâng tàu ná nhưng mà đằng Est-ce que vous savez si Sey, quand il était à Phnom Penh, n'a pas été à la tête d'un hôpital qui s'appelait le 17 avril ? Alors, venons-en maintenant aux hôpitaux sur le district de Tram Kak. J'aimerais avoir des éclaircissements. Il y avait combien d'hôpitaux sur le district ? Je ne parle pas d'hôpital du district, mais d'hôpitaux en tout sur le district. J'ai compris qu'il y avait l'hôpital du district 105, que cet hôpital était situé près du village de Trapeng Svei, à la pagode de Trapeng Kul, sur la commune de Trapeng Tom Kang Chnang. Est-ce que c'est exact ? J'en suis désolé. L'hôpital 22, vous avez dit que c'était un hôpital militaire. Et c'était un hôpital qui, si j'ai bien compris, dépendait du secteur. Mais est-ce que cet hôpital était situé sur le district de Tram Kak ou non ? Donc, c'est bien un hôpital militaire et cet hôpital militaire qui dépendait du secteur. C'est bien cela? Bạn cả nó nhưng mình đang tham đồng bọn này có phùng phía đấy còn lại phải chỉ chốn ăn miên chỗ đâu thì cứ về nâng sầm hấp tại vô thì tăng óc mà dùng bây giờ nẹp phùng nó chết nâng có ăn hiền tàu chư can đấy ăn hiền thì chết về nâng Quand il y avait des réunions au niveau du district, est-ce qu'il y avait des représentants de l'hôpital 22 qui participaient à ces réunions ? J'ai compris également qu'il y avait un autre hôpital régional qui était situé sur la commune de Dum Chambok. Est-ce que cette commune fait partie du district de Tram Kak ? Dum Chambok, c'est la commune de Dum Chambok.
Donc, le secteur 13 avait un hôpital qui était situé sur le district de Tramkak et qui avait accès à l'hôpital du secteur. Donc, en fait, ce qui faisait la répartition entre les patients de l'hôpital de district et de l'hôpital de secteur, c'était la gravité des maladies dont étaient atteints les patients. C'est bien ce qu'on doit comprendre. Est-ce que les gens du 17 avril, le peuple du 17 avril, étaient susceptibles d'être envoyés à l'hôpital du secteur ou bien est-ce qu'ils restaient à l'hôpital du district? Est-ce que l'hôpital de secteur et l'hôpital de district avaient les mêmes type de personnel ou est-ce que à l'hôpital de secteur il y avait des médecins qui avaient été formés et qui avaient plus de capacité qu'à l'hôpital de district? Est-ce que à l'hôpital de secteur on pratiquait par exemple des actes de chirurgie? Parmi le personnel de l'hôpital de secteur, est-ce qu'il y avait des gens qui avaient reçu une formation de médecin en dehors d'une formation de quelques mois ou de quelques semaines, une formation longue de médecin? Et est-ce qu'il y avait des gens qui avaient été médecins avant 1775 qui ont exercé dans cet hôpital? Qui était Sen? Sen, non, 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 non,
ពេទ្យសៃនឹងជាប្រធានពេទ្យតំបន់មួយទៀតដែរនៅទៅពាំងអានៀបក្នុងឃុំត្រាំកក់បច្ចុប្បន្ន Oui, je vous remercie, j'avais mal entendu. J'aimerais maintenant que nous parlions des hôpitaux qui existaient au niveau des communes. Est-ce que j'ai bien compris ou bien est-ce qu'au niveau de chaque commune, il existait ce qu'on appelait des hôpitaux ou peut-être plus simplement des dispensaires? Si c'est le cas, est-ce que vous pouvez nous dire qui était à la tête de ces hôpitaux de commune? Est-ce que ces hôpitaux de commune étaient placés sous la responsabilité de l'hôpital de district? Est-ce que vous, en tant que directeur adjoint de l'hôpital du district, vous alliez superviser, contrôler les hôpitaux de commune? Vous supervisiez les hôpitaux de toutes les communes du district ou simplement l'hôpital de la commune où était l'hôpital de district? Donc, je suppose que vous êtes allé visiter chacun de ces hôpitaux de commune. Est-ce que vous pouvez nous dire quelle était la situation dans ces hôpitaux? Est-ce que c'était partout pareil? Est-ce qu'il y avait des différences? Est-ce que c'était vous qui étiez responsable de distribuer les médicaments entre les différents hôpitaux? ខ្ញុំបានមានតួនាទីចែកឆ្នាំទៅពេទ្យឃុំទាំងអស់ហ្នឹងហើយមានតួនាទីទៅពិនិត្យមើលម្ដងម្កាលអ្នកជំងឺនៅតាមឃុំហ្នឹងឃើញមានអ្នកជំងឺស្រាលៗហ្នឹងក៏ជួយចែកឆ្នាំឲ្យណាដែលមានត្រូវនឹងជំងឺហ្នឹងក៏ចែកទៅឲ្យណាដែលមានជំងឺខ្លាំងតិចហ្នឹងឲ្យបញ្ជូនមកពេទ្យស្រុកមក Est-ce qu'il y avait des patients qui décédaient dans les hôpitaux de commune? Et est-ce que la situation était à peu près partout pareil? ពេទ្យឃុំមិនមានទុកអ្នកជំងឺធ្ងន់នៅកន្លែងនោះទេប៉ុន្តែមានស្លាប់នៅពេទ្យឃុំដោយសារនៅការដ្ឋានអ្នកជំងឺមកពីកន្លែងធ្វើការ
Pour être admis à l'hôpital de la commune, pour être admis à l'hôpital du district, est-ce que les malades devaient obtenir une autorisation? Est-ce qu'ils devaient avoir une lettre d'introduction pour être admis à l'hôpital? Donc, il fallait une autorisation du chef de district pour être admis à l'hôpital de district. C'est ce que je dois comprendre. Et pour être admis à l'hôpital de la commune, est-ce qu'il fallait une autorisation? Ou bien est-ce que tout le monde pouvait venir n'importe quand, n'importe comment à l'hôpital de la commune? Comment le chef de village ou le chef d'unité faisait-il pour apprécier la gravité de l'état de santé d'un malade? Alors, vous avez également déclaré lors de votre interview par le DICICAM, à la cote D313/1.2.410, vous avez également déclaré que certains malades étaient envoyés à Phnom Penh et que vous en aviez accompagné certains. Est-ce que vous confirmez cela ou pas? Mais l'hôpital de Deom Chambok n'est pas l'hôpital de Phnom Penh. Avez-vous accompagné certains malades à l'hôpital à Phnom Penh?
bạn miền cả cả để nhóm đất nhẹ chủ ngư nâng máu rượu ru nâng máu máu đó về nâng về đầm bọ nâng về đầm chủ bọ thả cùng nấu chia ba nấu về đi ấy vô tàu phnom penh ấy có quật nhờ nhẹ chủ ngư nhẹ rượu ru nâng bấy buồn làm nhẹ thèm tiếc là nâng máu phnom penh máu cả nâng mà Perusi, nó Perusi xong ngay nó, mà Perusi nè, donc pour être transféré et envoyé à Phnom Penh, il fallait une décision au niveau du secteur ou au niveau de la zone. Est-ce que vous, vous-même, vous pouviez décider tout seul d'envoyer un malade à Phnom Penh? Je suis venu à Phnom Penh. Chúng tôi lại dùng ngữ nâng trong sport nâng hãy nhóm tàu vô tàu Phnom Penh. Et les gens qui sont allés à Phnom Penh, est-ce qu'ils faisaient partie du peuple de base ou du peuple du 17 avril? Quand tu es petit chôn tchah, tu es petit chôn d'après un bạn miền bị chia chun chặt khá bị chia chun đọc phẩm pi mê sa khá miền sậy khá miền pro khá click nhom click ở hai đằng sậy mà anh pro mà anh đằng click est-ce qu'à Phnom Penh il y avait des médecins plus expérimentés que ceux qui pratiquaient dans les hôpitaux de district ou dans les hôpitaux de secteur? Est-ce que le niveau des soins était différent et en quoi était-il différent? Rồi ta vô nẹ chùm ngư tụt đó, hỏi xe nẹ chùm ngư đã tụt khổ nông bệnh ở hỏi có lọc màu bình. Sao phần năng ấy ọt đằng thà, miền vi chợ bệnh đích ấy ọt đằng này. À Phnom Penh, vous n'avez jamais rencontré de médecin. Quand vous les amenez à l'hôpital, il fallait bien les laisser à quelqu'un. À qui laissez-vous les malades? Et est-ce que vous prépariez un rapport pour dire de quoi ils souffraient? Màu nằm bắn, ôm cho mũi bên nằm bắn nâng, kì xì xì bột mũi, ôi màu phần bình nâng máu, bà cô lại ôi bên nạ, để kì rút mà tụi tui nẹ dùm ngư nâng, bà cô lại ôi bên nâng, hãy dừng lọc một thẻ huỳnh. À qui précisément remettiez-vous les malades et les rapports? Est-ce que c'était à des médecins, c'était à qui, à des soldats, c'était à des infirmiers? Bộc lực bên nó sẽ được xảy xảy. Chú xảy nhẹ chú ngữ hay nhóm bộc quân ôi bên nó, mình đang bên mùi na, bật thiên ấy, ọt đăng ấy, bố. Chú ra ơn,
Est-ce que dans ces hôpitaux, il y avait des infirmières qui avaient été formées dans le district de Tramkak? Non, peut-être que vous n'avez pas compris ma question. Ma question est de savoir si travailler dans les hôpitaux de Phnom Penh, des infirmières qui venaient du district de Tramkak. Je ne vous demande pas s'ils étaient bien formés, je vous demande simplement si elles venaient du district de Tramkak. Je vous demande simplement si elles venaient du district de nhưng bạn mình đăng đấy mình đăng làm miền rừng mình miền đấy phần này cả là nhóm đất nhẹ dùng người từ đó nắng về nắng trồng mò đốt mò từ tu nắng cứ miền đây miền này dọc làm cọ để buồn phải một môi bẩm về nhẹ nắng cứ đăng đăng nằm est-ce qu'il vous arrivait vous de recevoir des rapports des hôpitaux de communes et vous-même d'écrire des rapports à l'hôpital du secteur. Bim chi nè chùm ngư chư và phết chùm ngư đè phải chế chốn chư cứ nhóm bạn phụ tố chế nè rê ca oi bè lòng bòn Quelle était la fréquence de ces rapports? Est-ce qu'ils étaient faits toutes les semaines, tous les mois? Est-ce qu'on indiquait le nombre de personnes qui étaient rentrées à l'hôpital, le nombre de personnes qui étaient sorties de l'hôpital et le nombre de personnes qui étaient décédées? Et est-ce que vous indiquiez oralement à vos supérieurs le nombre de morts à l'hôpital et à quelle fréquence vous transmettiez cette information? Est-ce que vous indiquiez oralement à vos supérieurs le nombre de morts à l'hôpital et à quelle fréquence? Donc, toutes les informations étaient communiquées à l'échelon supérieur. Et est-ce que vous savez si l'échelon supérieur lui-même communiquait à l'échelon de la zone ou à l'échelon national? Est-ce que, par contre,
vous arrivez de recevoir des instructions de l'échelon supérieur. Vous avez indiqué dans une de vos déclarations que à chaque réunion, vous deviez discuter d'un plan d'action et que ce plan d'action, vous le receviez. Vous le receviez de qui et que contenait ce plan d'action? Est-ce que c'était des consignes uniquement médicales ou est-ce que c'était également des consignes d'ordre politique? Bien, on va y revenir tout à l'heure. Vous avez également indiqué dans vos déclarations que vous étiez, tout le moins au départ, directeur adjoint de l'hôpital de district et qu'il y avait une personne qui était à la tête de l'hôpital et qui c'était à chaque fois des femmes. Vous avez parlé de Met, puis de Ya, puis de Neri Nieng. Est-ce que vous pouvez nous dire directement comment se partager les responsabilités entre vous et ces femmes qui étaient officiellement à la tête de l'hôpital de district? Bien, vous avez indiqué que ces femmes qui étaient à la tête des hôpitaux n'avaient aucune idée de ce qu'était la médecine. Et vous avez même ajouté, en ce qui concerne Met, qu'elles ne savaient pas lire. Est-ce que vous confirmez cela? គុណលោកជាក្រុមឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់ចាប់ពីនេះទៅតទៅរហូតដល់ម៉ោង 10:30 នាទីទៅអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការមន្ត្រីរដ្ឋបាលសាលាការសម្រាប់រួមផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅពទុករងចាំសម្រាប់សាក់សីនិងអ្នកជំនាញតសាក់សីរូបនេះនៅក្នុងអំឡុងពេលជប់សម្រាប់នឹងឲ្យអញ្ជើញគាត់រួមទាំងមេធាវីប្រឹក្សាសាក់សីមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេចក្តីកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សម្រា